Ech begréissen iech dann zréck zum aachte Part vun Captain Toadette Treasure Tracker. Jo, mir war lescht Kéier hei nach bëssen am Solper, kann ee soen. Mir konnten net bis 4 zielen an haut si mer bëssen um sech an d'Box maachen, géif ech soen. Net vill Luucht a vill Geeschter, de Level 8 beim aachte Part. Mir fänken dann domat un haut. Hei ass natierlech elo eng Challenge, déi ass zimlech fies. Kuckt do, do ass een. Dee gëtt eis elo een One-Up. An dat war d'Missioun fir dëse Level. Wéi elo gemengt, dat do ass den easiest. A sou, da kuckt iech dat do emol un. Well elo muss ech hei erëm bësse mat de Geeschter spillen. Voilà, alles am grénge Beräich, oder besser gesot alles am wäisse Beräich. Ah ja, déi Amiibos, ne? Den Bruamiibo ass nach eemmer ee vu menge Favorites. Ech kucke lo eng Kéier hei, voilà, do ass scho mol e Lächelchen. Well d'Toadette jo sou kleng ass, kann et do eran. Mee als éischt muss ech, ja dach, ech muss do eran. Okay. Dat ass ëmmer Luigi Mansion Feeling, wann ech éierlech sinn, déi Levels hei. Ech weess net, wéi et bei iech do geet. Oh shit. Blablabla, verstoen. A mir waarden drop, dat dat Lächelchen do erëmkënnt. Voilà, Toadette. It's your turn. Muss ich natierlech hei oppassen do. Voilà, hei muss ich eng Kéier eroffalen. Well da si mer an der nächster Etage fir den nächste Kristall. So. Dat wär dann am Fong schon alles vun dem Level um ënneschte Beräich gewiescht. Mir ginn da lo... Muss ich mol kucken, um erofzekommen éischtens hei. Also dat ass basically dee Level, op wat baséiert deen. Huelt Täsche Loot a kuckt, dass de eens gëss. Déi kleng Eetercher hei. Ähm, nee, nee, mat deene kënnt net vill maachen. So, hei dann. Dir gesitt, ass nach e Kristallchen ze kréien. A lo muss ech hei e bëssen dréinen. Méi ass et net, wou ech muss dréinen. A lo kënnt hei eng kleng Surprise. Wou mer eroffalen, ja. Dat kënnt och heiansdo vir. Déi béis Boos, dat do waren awer lo ganz décker, ne? Da kann een sech e bëssen an d'Box maachen. Sou ass dat, Toilette. Ähm, do wëll ech nach eppes diskutéieren, Switch-méisseg. Ähm, fannen et och, dat ass eng grouss Enttäuschung, dat, sou, mir maachen elo d'Kristall, a mer stinn nach richteg, sou muss et maachen, dat Luigi Mansion nach net ugekënnegt ass fir d'Nintendo Switch. Dat missten 3 sinn, ech mech net ieren. Äh, jo, wéi gesot, dat, de Problem vun Nintendo, deen ech och e bëssen hunn, se bauen iergendwéi mëttlerweil an all Spiller vun an e bësse eran, sou einfach riicht ausgenommen, mä Level packt tiptop. Ähm, iergendswann eng Kéier wäerte mer warscheinlech de Phänomen hunn, datt Nintendo just nach een, zwee Spiller d'Joer erausbréngt. Se si jo scho bal um gudde Wee, wëll se mat hire Retro-Saachen dat Ganzt elo zwaffen. Ähm, Countdown Switch kënnt elo an zwou Woche bal eraus, quasi, wann den neie Pad erauskënnt. Zwou Wochen a puer Deeg. Jo, nach e klengen Tipp hei. Jo, do kann ech, wann ee B-Knäppchen dréckt, da kënnt een zréck an de Menü. Bon, Level 9 ass da schonn eng Dragadons Rache. Elo wësse mer mol och, wéi deen Draach dann endlech heescht offiziell am Spill, ne? Virdrun hat beim Toad wosste mer et jo nach net, do huet de Cyan et mer nach geschriwwen, wéi deen heescht. An jo, ech giff soen, mir bezuelen elo déi 55 Kristaller. Dir sidd, gesitt, mir huet 77 verpasst. A mir kucken eis dann un, wat deen Draach vun eis dës Kéier wëll. Lescht Kéier war et jo zimlech einfach gaangen an dës Kéier kann ech iech verroden, et gëtt net sou einfach. Do gierkt der elo Toadette mierkt, mengt et kéint alles hei sou schéi sinn an has de gemengt do brutzelt et. Do ass e Kolleg, do mierkt der och, hien huet nach ëmmer dem Toad seng seng Sauerei um Kapp. Sauerei ass elo vläicht dat falscht Wuert. Voilà, hei mol oppassen. Voilà. Dat ass, well ee muss wierklech oppassen. Hei sinn och nach Coins. Ech kucken hei steet. Voilà, mengen awer och Toady. Toadetti. Voilà, dat do geet net duer. Mir waarden eng Kéier of. Toadette, please. Sou, elo Gas ginn. Ech hoffen, dat geet duer. Yes, dat geet duer. Well hei ass eben dat mat den Dréirieder, wat se elo bäigefügt hunn, net sou evident, grad mat senge Flamen. Voilà, dat léisst sech awer hei genuch Zäit. Ginn mer léiwer erëm zréck. Dir mierkt, deen ass richteg salzeg. Huet deen do Smash gespillt mat Items? Sou, dat dat ass gutt. Dir mierkt en ass bësse méi lues hei wëll et geet drëms keen Damage ze kréien. Toady Toadetti wann ech géif de Kapp do eranhalen. Gutt. A lo mierkt der gläich, dee geet erëm ugeblose vu mir. Voilà, mir ginn mol hei nach erof, well do ass och nach eppes ze huelen. Muss ech just hei oppassen, dat ech richteg stinn. Voilà. Wäert de Kristall sinn. Yes, dat ass et och. Okay. Lo oppassen, Toadette erëm, ne? Tipptopp. Hatt huet elo en neie Spëtznumm hei. An e gëtt ugeblose vu mir. Ech hoffen, dat do geet duer. Yes, dat geet duer. Voilà, elo maache mer mol hei fir d'éischt Schutzschild, ne? Elo mol, elo gëtt et interessant hei. Dir mierkt, what the hell I am doing here. Séier erëm zréck. Sou, dat déi gëtt Gas, dat misst gutt. Sou, elo passe mer eng Kéier op, dat den... Ähm, voilà, elo kann ech schon dréinen. Gëff Gas, Toadette, dat packs de. Yes, we did it. Sou, elo oppassen hei. Do gi mer eis Schutz sichen a mir ginn eis och an engems e Kristall sichen. Voilà, mir hunn en. Do muss een awer oppassen, also da kënnt man esou wat der wëllt, d'Spill fannt der vläit assi oder esou, mee et ass awer gutt gemaach dat doten. Sou, elo hei ass bëssen asozial, well ech muss ofwaarden. Gëff Gas, Toilette, gutt. Dat hat mer gepackt. A lo dréien, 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 dréien. Dat ass gutt gemaach. Dat do keen Damage mer kënne kréien. Voilà, da passe mer hei mol och séier fix op. Ech ginn och gären déi... Nee, mir maachen elo, waarden elo mol hei of erëm. An dréinen, dréinen, dréinen. Gutt, gutt bëssen dat do, dat hei. Voilà. Waarden eng Kéier kuerz of an Dir mierkt, en ass geschwë scho fäerdeg mam Level. Sou, Talent zéi de Kapp an. Uff, dat do war knapp. Ganz gutt. A lo gëff Gas, Toadette. Gëff ef alles. Du packs dat. Dat hat mer zeguer d'Missioun am First Try gepackt, mengen ech. Oder hat mer iergendwou Damage krut? Ech mengen net. Mir kréie lo e klengen Damage hei. Oder besser gesot, hie kritt erëm eng op den Deckel, ne? Jo, Dagolan. Ech fannen et cool dat se deen agebaut hunn. Bei Color Splash hat en wierklech e funny Optrëtt, wien d'Spill net huet. Du hues missen an engem Lava-Level mat him, du hues eng Aangel gehalen an du hues misse mam Hamburger do eriwwer fléien iwwer d'Lava. Dat ass et gewiescht. Fannen ech gutt dat ëmmer esou nei Gesiichter an der Nintendo-Welt bäigedroe ginn. Mee sou ass dat. Déi war gepackt, mir hunn och keen Damage erlidden, tiptop. Do hat ech och wierklech elo ageplangt, dat ech et eng Kéier versemmelen. Mee wa mer d'First hei hikréien, ëmsou besser fir iech, da musst der et och net zweemol kucken. Sou, da kucke mer elo hei, Goodbye Glutspitze, ne? Kucke mer eis emol un, wat do eng kleng Frequenz elo fir eis kënnt. Oh hei, Toadette huet, jo dat ass e bëssen Color Splash Feeling. An do stellen ech einfach eng Theorie op, ob Color Splash vläit, wa mer éierlech sinn, net e bëssen ze spéit erauskomm ass, dat se dat schonn alles am Viraus geplangt haten. Dat ass och e Spill, deet mer leed, ass einfach ze spéit erauskomm, mir wëssen et jo. Voilà, hei kann ech spammen, dass du kanns hei net stierwen, dass einfach déi ganz Zäit A drécken. Mir ginn duerch Lava, well et sou flott ass. Ob ech déi Mënzen do wierklech kréien, ech weess et net. Ech denken awer schonn. An een trëppt einfach derduerch. Voilà, elo ass hatt uewen de Chef. Mee du muss awer och soen, Dragoran, wann s de scho sou zweemol eng op den Deckel kriss, bass de awer ganz friendly fir d'Toadette nach eng Kéier matzehuelen, ne? So, mir maachen dann nach ee Level fir haut, denken ech. Jo, dach, mat der Zäit. Dann ass eng Kéier wierklech mol e méi kuerze Part. Mee hey, mir si elo bal erëm am Halschent vun dësem Buch scho erëm ukomm. Ech si bäi 8 Parts. An d'Zil war et, esou bis 25 ze maachen, mee dat kréien ech och mol scho net méi hin. Sou, hei ass da e bëssen en, wéi soll ee soen, oh Gott, dat. So, dann machen wir dat. Voilà, gucken wir hei eng Kéier, well hei ass och eng, déi, déi nächst Missioun ass och keng flott, géif ech mol einfach behaapten, ne? Well, da gesitt der wéisou. Dat ass lächerlech erëm e bëssen vun de Missiounen. Bon, d'Missiounen natierlech, du kanns... Voilà, dat do war d'Missioun, hutt der dat gesinn? Du muss äh, dech mam Level beschäftegen oder sou, mee äh, ech sinn éierlech, Ech si frou wann ech iech d'Missioun all mol ka weisen, dat ass och schonn eng eng Leeschtung, kann ee behaapten ne. Well et ass awer e bësse lästeg mat der Zäit. Sou, mir kucke lo hei, dat dote mol als éischt ze maachen. An Toadette, déi maacht dat do. Ech hunn, wéi gesot, och haut keng Theme virgemaach. Et ass elo extrem spontan, datt ech dat hei opgeholl hunn. An wisou dann net eng Kéier e bësse mam Spill sech beschäftegen. Et war, ech sot och de Leit Merci, datt se sech net am Gaming Café getraut hunn, dat hei Spill unzepaken. Während der Laatsch bake gi Kanner, wësst der dat? Nee, nee, ech maachen Geck. Naja, do muss man eng kleng rappen, nämlech e Kristall siche goen. Well Splatoon, do huet den Daniel mer op dem Gaming Café erëm gespillt. An ech weess net wéi ech mat der Switch maachen, do muss ech mer eng aner iwwerleeën. Et ass mer ëmmer ze risky wann ech do Let's Playen an dann ass een deen dat Ganzt einfach duerchspillt instantly. Sou Toadette, mir ginn do nach eppes sichen. Nämlech Kristall. Wäert dat elo den éischte sinn? Ech hoffe mol einfach. Dann hoffen ech dat ech einfach mol ech komm hei eroffale loossen. Tiptop. Do wären nach Mënzen, mee I don't give a shit today. Also dir mierkt wat d'Schwieregkeet ass fir hei net vun deene getraff ze ginn. Holy shit. Jo, sou ass dat ne. Hallo hei natierlech erëm bëssen äh, Mënze farmen. Dat ass bei wann ech éierlech sinn bësse schlecht gemaach vun der Kamera. Do hätten se missen eppes maachen, datt dat sech ëmdréint oder sou. Do war nach e Schum an der Theorie, dat méi jonk Spiller laanscht bleiwen oder Tollpatschen. Do et net packen lieweg laanscht ze kommen, laanscht déi pickeg Steng. Bon, mer sinn éierlech, mer haten do eng Kéier méi krut, fir do da laanscht d'Bake ze kréien. Sou, hei elo erëm e bëssen oppassen, ne? Da muss ech mer mol iwwerleeën. Ah dach, dat dat do ass easy. Voilà. An ech menge mir, oh Gott, oh dat, du bass awer haut liewensmidd. Ech denken mir maan elo, ech kucken eng Kéier op d'Zäit, jo mir eréischt 12 Minutten, dann maan ech erëm ee Blind Versuch mam Level 11, dann hunn ech der erëm awer 4 onpreparéiert, dat heescht ka vläit ugehaange ginn. Da mierkt der elo wéi ech do e bësse méi rätsele wéi soss vläit. Voilà, dee Stempel hu mer, de Goldpilz hu mer och fonnt gehat. Perfekt. A lo kommen d'Säiten dobäi, also mir maache elo nach den. Gott, Wächter der Wackeltreppen, haha, dee maache mer elo. Schalter im Ziergarten kënnt nächst Kéier drun an dann hei schon Glasröhrengewusel. Oh nee, da ech weess wat dat do ass. Bon, et gëtt elo méi salzeg déi nächst Parts, also freet iech drop, dat hei ass esou en Iwwergangspart. Mir maache elo nach den 11, nämlech d'Wiechter am Wackel, an de Wackeltreppen. An ech mengen, hei weess ech souguer nach, wat ech virun engem Joer bei mir gekuckt hunn, war eng Challenge, do hu mer missen, du hues missen een, oh Gott, ja. Sou uewen ass ee salzeg emol als éischt, ne, wéi dat ëmmer esou ass hei am Land. Mol un, voilà, déi do kréie mer. Mee wéi zum Däiwel komme mer elo hei virun? Hm. Ah, okay, I see. Also gudde Level gemaach. Du hues eben déi ähm, Dréiauer hannen, ne? De mengen awer och bëssen, och wann d'Spill lo vläit net als äert Topspill ugesi gëtt, ech hunn et an d'Häerz geschloss, well mat deenen Ideeën erëm, déi Nintendo do awer erabréngt, ass vläit wierklech erëm zu Kiddie-Spill, mee bon, I like it, this game. Da mir kucken mol hei nach an dat Lach ranzekommen. Wou si mer elo do drun? Voilà, lescht Kristall. Ja, tipptopp. Sou, a lo froen ech mech scho méi, wéi zum Däiwel ass dat gaang, fir do eropzekommen. Ja, sou. Also, et ass hei gutt, dat een net selwer muss um Dréirad dréinen, well soss géif se jo Maschugge ginn. Do geet nach virun. Gutt, dat hie sech net ëmdréine kann. Voilà, deen do war et, mengen ech. Also, mer hoffen mol einfach, dat dat do geklappt huet. Dat mer hie vläit net däerfen damagen, war et och vläit eng. Ja, mir mussen, mir mussen, egal wéi, do virukommen, jo. Voilà, do gesitt der dat. Lo gëtt nach deen, well elo mol ofwaarden, soss gi mer eis eng sichen, ne? Putsch, geet dat. An dann de Stär sichen, voilà. Also egal wéi hunn dat misse maachen. An ech hoffe mol einfach, et war de Schroom ze fannen. Äh, net de Schroom, de Goldpilz. Dach, Schroom, egal. Et gëtt erëm eens. Geheime Goldpilz agesammelt, tiptop. Dat heescht, ass bësse lo mau gewiescht, dat een. Haut zeemol net misse sou ee Shroom sichen. Mee war jo och ganz ganz dreckeg verstoppt. Voilà, mir kucken elo eng Kéier. Mir hunn haut 4 Levels gemaach, kucken ech. Yes. Dat war et dann erëm fir haut, ne? Also ech hunn e klengen, kleng Zugab ginn, och wann ech mech net virpreparéiert hunn. Et geet awer iergendswéi. E klenge Poof hei gewisen, och wann ee sech virun engem Joer dee Video gekuckt huet. Mee ech weess, dat den Eric bëssen do salzeg gi war. Mee de Salz, ech verspriechen iech, e wäert och déi nächst Levele bei mir kommen. Et sinn elo nach. Bis 18 geet, dat heescht ass net méi sou vill. An da schreift mir mol an d'Kommentarer ob der wëllt déi Bonuslevele gesinn oder ob der sot maach just deen allerleschten Level dass de deen erophëls an dass de eis do de Salz weis, wëll ech weess net, kucke Leit iwwerhaapt hei nach no? Et giff mech mol freeën dat ze héieren. Wann net, da maan ech et sou wéi et mir gefält an da gëtt vläit bësse gekierzt mam Projet. Ech soen iech Merci fir d'Kucken. Nächst Kéier wéi gesot dann hei gi mer an den Ziergarten. Bis dann, ciao ciao.